Yeah. No, ndithi mandenze nje i-quick check-up here. Quick check-up. Yeah. There are things othi ka uziva zithethwa ngabantu uqonda uba ziyadingeka umane uzichecker over and over again. So there is this thing here I hear about. It's been a while I hear about this thing, and also I talk also nami ngayo because bendike ndiyijonge through time yabo. And now I feel ukuthi namhlanje I think I must recheck something. Yeah, no, you can look at something and then you think that you get it and you didn't get anything. Or you misconceptualize it. Apha bantakwethu sikuMatthew apha, Matthew 16 chapter 26 yabo. Qha ke ngoku mna endizincanywayo zezi zethu, the last two, the KJV nala NLT. I don't know ke u-NLT buthini ezwiza ko. Bazento ze-translation ntondoni yabo. Yeah, otherwise apha si-scripture into eyenzekayo apha esivelayo yasibuza phaa phezulu. Yasinikwa but ke ngoku ngokwengcaciselo le chapter uyibuzayo inikwa ngokwengcaciselo based upon different scriptures that they have written about this information. So masiyeni bantakwethu. So apha zaqala apha kuMatthew yabo, because eyona nto ndifuna ukuyistresa kakhulu kule video kunento yokubana abantu bathi ka bethetha athi umntu, no, Jesus is going to come back, Jesus is going to come back, yasi. So masicheke ke ngoku ukuthi ingaba nyhani uJesus he is going to come back na. Yabo, uMatthew apha nguye lo ubhala le ncwadi kubhalwe ngaye yabo, but apha sikho about uMatthew. So that's why ndingafuni ube ndithetha into ezininzi unnecessary, because I want to make this video as short as possible. So we are checking ukuthi sithini esi scripture that talks more about ukuthi uYesu akabuyi. Ingabi khona na iproof yoba akazubuya in our time. uYesu wabuya kudala kulaa generation of that time. So ndifuna uyiqala apha le nto bantakwethu. Apha kuthiwa kuMatthew 16 verse 26. Masifunde phaa kweza lines zikwezi zethu zokugqibela. Yabo. Sibiyeke lo i-old, asiyazi ke le isizantsi kwale sayijonga, kodwa saqala apha kulaa NLT. Uthi NLT because ndimthanda uba uyibeka simple, uthethe i-English leyasesikolweni o-grade 12 isimple yaba. Uthi, and what do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul? Is anything worthy more than your soul? Yabo. So ke apha ngokukwazi kwam ke ukutolika, I don't think itolika laa nto ifana nale ibhalwe apha, because kaloku apha ku-ESV apha ekuqaleni kuthiwa, for what will it profit a man if he gains the whole world and forfeits his soul? Iphinde ithi or what shall a man give in a return for his soul? So apha bayitolike kakuhle. Yabona, nantsi le problem ke, bendifuna uveza into ezinje. Nantsi le problem. Yabo, what shall a man give in at least uKing James, yabona uKing James yena uyithetha exactly eli hlobo lale phaa phezulu. What shall a man give in a return for his soul? Yabona uKing James uthi in a return, ukubuyisa isoul yakhe. So ubrothers naye apha uKing James uyibekile eli hlobo lakho ukuthi what shall a man give in exchange for his soul? When you lose it, now you have to do another exchange to get it back. So at least it makes sense. Yabo. But u-NLT lo bendimchuza on that eziba benditshilo uyibeka ngenye indlela ke ngoku yena. And what do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul? Is anything worth more than your soul? Yabona apha bekwe ngenye indlela totally. Ngoku ingumbuzo ubuzwa ngenye indlela. Kukho this thing apha uthi yena, is anything, uyabuza uba ikhona na enye into enexabiso ngaphezu komphefumlo wakho. Akathethi leni ndithethwa apha ukuthi what shall a man give in exchange. NgesiXhosa ithetha ukuthi loo nto yintoni umntu anokuyinikeza ukuze kubekho ubuyiselo lomphefumlo wakhe.
Yayibona? Not le ithethwa nge-NLT ukuthi is anything worth more than your soul. Ayithethi that thing. Yayibona, this is the mistranslation that is happening kwi-Bibles, guys. Be aware of these things. Another way, you know, the Bible I once read, read this scripture esiya kuso sikhangela uYesu. Ndathi ndokubonisa enye inkokheli sisemsebenzini, this guy, he showed me iBhayibhile that was on his phone, the Xhosa Bible. The meaning is changed all hlobo laleni into. You see, sorry for the background noise, guys. You see, the meaning was changed all hlobo. Jonga, imagine umuntu onala NLT Bhayibhile yodwa abayiBhayibhile le. Imagine someone who has that thing yodwa. Yena wazi isikule ndawo is anything worthy more than your soul. While ibhalwe ngokuthi, oh, what shall a man give? Uyabuza yena, ingabe khona enye into nexabiso okanye kubaluleke more than umphefumulo wakho. Ayithethi leni into ithethwayo, because apha kuyabuza uba yintoni onoyinikeza kodwa to uba ubuyiselwe back what you have already lost. You see? So this is the thing I am talking about.